Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr nae bidaef laf mirnae, iqnan khawf yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-euq, bidaef bijawr naeqlaf-euq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer ya shawr-euq, tiqghaq lof-aer ghaq ya yurgeuf, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Yawqgar navluf jawr nae narhaq luf-eu gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan aqduimaf Jarlif tiqdeuv tiqghaq lof-aer gui kar-eu. Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 16 nae 17 mae arlawq. Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 16 nae 17-anr heulof boftaq mae. Ngar Aqda Miqyaer-anr shar-eu laer ma. Ngar shar-eu lof-aer aqmyanluf nawmaf naeq-aer bijawr-eu laer, nawmaf-anr cawba-eu tiq ghaq Aqda Miqyaer nawmaf-anr bif taef-a. Cawba-eu khoerghaq yawtsaq yawdawr-euq yawsanr mae. Mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq maqmawr-eu mirnae, aqyawf-anr maq hageuf nya. Nawmaf aqyawf-anr siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nawmaf naeq-aer jawr-awr, nawmaf-euq lafkhoer khawf jawr-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan Jarlif-eu tsanr boftaq-euq ma-anr Jarlif-anr gui nar jov yamawr nga ngeur nar, urpiq saeq siq-aq laer aertaq mae arlawq. Cawba-eu ghaq laer aertaq nga arlawq, aqkaq gar. Heugar ma-anr Jarlif-aq urpiq saeq siq-aq laer aertaq mae. Urpiq saeq siq-aq laer nar-aq, dawqtsuif ghawqmya jeq dov-a arlawq. Tiq cawba-eu ghaq laer dov lof-aer, nyiq garma maeq-eu ghaq laer khawf dov-awr, smr uvlanr-eu ghaq laer khawf dov mae arlawq, dawqtsuif arlawq. Aqkaq gar cawba-eu ghaq laer taef-aer byacaevni bofdov taq nga arlawq. Aqjeq laer aerkhawf taq-awq, aqdui-anr cawba-eu ghaq, aqdui-anr sheuqmaeq-eu ghaq, aqdui-anr uvlanr-eu ghaq, saqlaq laer dov mae arlawq. Urpiq saeq siq-aq, garma maeq-eu saqlaq, cawba-eu saqlaq, uvlanr-eu saqlaq mae arlawq. Aqduimaf naeq-aer jawr sheuqghae laf-eu saqlaq pyeuf mae arlawq. Urpiq saeq siq-aq laer aer-eu heughaq arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur haiq laer aertaq, ngar ngaq Da jawrgar uqdav ler ma jer. Ngar ghofler nar, nawmaf-anr cawba-eu, nawmaf-anr sheuqghae-eu, nawmaf-anr uvlanr-eu yawsanr tiq ghaq bi oe ma laer, khoerghaq-anr urpiq saeq siq-aq laer kur-a laer aertaq mae arlawq. Khoerghaq oekeuv nar, nawmaf-anr bae yawlaeq dawqtawv aerdov naeqlaf taef-a laer, nawmaf-anr cawba naeqlaf taef-a laer, nawmaf-anr sheuqghae naeqlaf taef-a laer, heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav Kalizaq ghawqmya ghaq yawlaeq aerdov nar nuima paer-eu mae arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav yawsanr Miqyaer laer aer-eu teughaq, urpiq saeq siq-aq, cawba-eu ghaq pyeuf-awr nae, sheuqghae-eu ghaq pyeuf-awr nae, garma maeq-eu saqlaq ghaq pyeuf-awr nae oetaq mirnae, arnyaf yawlaeq tawv toeqmaeq naeqlaf-eu mae arlawq. Yawsanr Miqyaer-aq, khoerngae pov arnyaf yaqlavsav-eu mae, yawlaeq toeqmaeq naeq-a ngae pov arlawq. Sanqpaq Yeqsur dawq-eu dawq aertaq, ngar maqghofler nar aqyawf maqoe nya laer, aqyawf khoertav ghofler-awr nae Aqda Miqyaer-euq armar paw jawr, aqdui-euq gharduq guiqlanq sharluf baqdanae, aqyawf-euq yawsanr mirtsaq khoertav bi oe mae arlawq. Aqmeq. Kae, aqdui-anr bae aqjox sheuqghae luf-eu laer aer-eu bimawr-eu gharduq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq daefzir-anr ghoe nae daeq ja naeq nya-euq nyir deuq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yawsanr Miqyaer nae sheuqghae-euq ghawqmya gar ghawqmya jeq ghawqmya kawv jav-eu mae arlawq. Maqgui jircoer-a. Aerkhawf ni garkawv heumyav kawv ngar bofdov taq le. Iqnan arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae buq-ir ni, Aqda Miqyaer yawsanr Miqyaer-anr ghoe nae janr-euq mae arlawq. Janr nar, Irjirtuv mirkhanq-anr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq buq-ir ngae, aqgar nae dov-ir nga laer ngeur nar, Yaqmar laer aer-eu meuq-anr nae dov-ir mae jeq. Irjirtuv mirkhanq Yaqmar laer kur-eu meuq khoermeuq-anr, nymq-mr dawr yaeq dawr yaeq dawr uq dawr uq teuv Yaqmar meuq nga de maf de. Yaqmar laer kur-eu meuq khoermeuq-anr nae dov-ir-awr nae aqgar ir nga laer ngeur nar, Turkov laer kur-eu meuq-eu bae ir-aq jeq. Turkov laer kur-eu meuq paw ir ghae mae laer boftaq mae arlawq. Turkov laer kur-eu meuq paw ir ghae nae aqgar par ir nga ngeur nar, Eqtaq laer kur-eu meuq paw par ir mae jeq arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq nae dov-ir nar, tiq meuq-anr nae tiq meuq, tiq meuq-anr nae tiq meuq, irtawf irtawf-aer ircaev ircaev ir gaq yamawr mae arlawq. Khoerlof-aer irluf ngae, yawsanr Miqyaer aqpaq jeq nae sheuqghae nga laer ngeur nar, yawmuiq paq-aer narhaq nyir deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yawsanr Miqyaer aqpaq jeq nae sheuqghae nga laer ngeur nar, naqbar tiq, aqyawfmaf-anr bae yawsanr Miqyaer-euq danyar, cawba-eu ghaq-euq danyar, garma maeq-eu ghaq-euq danyar, mqdmr dovle-anr nae sheuqghae mae arlawq. Aqmeq. Mqdmr dovle nae sheuqghae mae arlawq. Mqdmr khar ir-eu lof-aer aqyawfmaf ya ir-eu mae. Mqdmr khar toeqmaeq lof-aer yawfmaf ir mae. Mqdmr-eu paw ir de laer aernar, ya ir, mqdmr-eu paw ir nar-aq ya caw tae. Mqdmr khar ir paw caw tae caw tae. Aqyawfmaf-anr Yawshawr Miqyaer garma maeq-euq mae. Aqyawfmaf-anr garma maeq-eu tiq ghaq maqkeuv-a. Morseq tiq ghaq keuq-eu khawf mqdmr maeqnan ya caw tae mae. Aqloq keuq-eu khawf mqdmr maeqnan ya caw tae mae. Mqdmr naqler nar-aq, saeqghawv parya ghawv-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq nae dov-ir-euq armyav ghaq byan laer iqnyir deuq siqnya ma laq? Gaqhaw deuq siqnya taef-a. Zaq hawr zaqmiqzaq maqkeuq ni 60 ghaq byan mae. Zaq hawr zaqmiqzaq maqsawr ni 60 ghaq byan mae. Zaq 60 ghaq, zaqmiqzaq 60 ghaq laer sawr ngaejawr-aq, 1,800,000 ghaq byan mae. Yaeqbawq-aer sawr ngae, aqgeu jeq-aer sawr khawf ni 2,000,000 ghaq dawqpae byan mae arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq nae dovle-euq lawr. Tsawrhaq 2,000,000 ghaq-anr maqngeur nar, 1,800,000 ghaq-anr bae Morseq sheuqghae-euq aer-aq maqawq-a. Yawsanr Miqyaer teughaq maqsheuqghae lawnmr-aq arlawq. Yawsanr Miqyaer teughaq baqdanae Morseq sheuqghae nya-eu gar yamawr mae arlawq. Khoerngae povjawr uqcif cifle mae arlawq. Morseq sheuqghae-aer nae mqdmr maeqnan caw tae caw tae caw tae ir nar uqcif cifle mae. Uqcif cifle nar-aq mqdmr byovkhaq sawr. Aqpaq jeq par dovlar, miqdzaq hawzeur par dovlar-eu mae arlawq. Mirtaeq, nanr paw-aq mor teq taeq, nanr paw-aq uqcif paw-aq mirtaeq. Uqcif paw nga taq lar ngar nar miqdzaq hawzeur laer byacaevni bya byale-euq miqdzaq miqlmr teu mirtsaq-anr nae oerbar mq keuv jav tawf jav tawf-awr ghae nae laer sheuqghae mae arlawq. Uqcif paw Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr khoer sheuqghae ngae, miqdzaq hawzeur laer teumyaer kur la. Hawzeur lof-aer mirtsaq-anr nae bar mq teu jav tawf jav tawf-aer jav-eu mae arlawq. Miqdzaq hawzeur khar ir-eu lof-aer ya ir mae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq. Uqcif sheuqkhaer khar naqler ghae naq-ir mae. Miqdzaq hawzeur khar naqler ghae naq-ir mae. Khoerlof-aer sheuqghae mae arlawq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq. Aqyuif nyir deuq-or, iqnan aqduimaf-anr bae mqdmr hawzeur hawr-eu miqdzaq hawzeur nae sheuqghae luf mae laq? Maqngeur-a arlawq. Iqnan aqduimaf-aq, Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, ceucaf-euq saqlaq deuq nae saflar paw bi sheuqghae luf mae arlawq. Aqmeq. Ceucaf-euq saqlaq deuq, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq, ter-eu saqlaq deuq, aqduimaf Kalizaq deuq-anr bae Miqyaer-euq dawqkawq nae maeqmaeq-aer Jarlif dawqkawq-anr ghoe ghoe-aer sheuqghae luf mae arlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer saqlaq deuq yawmuiq paq-aer maeq gar narhaq ngaejawr-aq, Miqyaer-euq Jarlif-anr tsaqni maeq gar narhaq ngaejawr-aq, aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer Kaqnaq mirkhanq-anr maqsheuq anr-aer maqghae hmq-a nyir deuq-aq, sheuq-anr naeqlaf mae arlawq. Kae, Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqjeq jeq bipuq-awr nae sheuqghae nga laer hawkar-euq. Tiqpov tiqnav yawmaf maef-eu shuf-eu jeq dzaq-eu dawr-eu cuvlar-awr nae dzaq-eu dawr maqjav arlawq. Dzaq-eu dawr maqjav-aer nuima cawvlar-eu baw mae arlawq. Teumirnae aqduimaf Kalizaq daefzir jir tiqpov nav shaq-eu keuvle mae arlawq. Tiqpov nav maef-eu shuf-awq keuvle nya mae arlawq. Khoerngae pov Sanqpaq Miqyaer-anr gur-awq nyir deuq-or. Sanqpaq Miqyaer-anr gur ngaejawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqjeq cawba naeq-aq, myaq dui baer duidui-eu maqdzaq jircoer-eu khanqyaqma tiq maf bilar-euq mae arlawq. Khanqyaqma khoer diq saef diq saef-aer taeqba taeqba-aer lurlur-aer cavcav-aer pufpuf-aer yawqha khardzaq mawf-eu jeq janrdzaq janrdzaq-aer tiqdaev dzaq-euq mae arlawq. Khanqyaqma khoer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer nae bifnaeq-euq, Yawsanr Miqyaer sheuqghae-euq arlawq. Khoerlof durni aqduimaf-anr jir aqyawf nan yawf Sanqpaq Miqyaer bidzaq bidawr bidzaq bidawr-aer sheuqghae luf mya arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya. Khoertaef mr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bae hawq tiqdaev bidzaq gharduq bawrtsanq bawrdanr maqnar kaqmur mq-anr nae parbi gale-euq mae. Mq-anr nae maqnar kaqmur parbi gale-euq mae arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maqnar kaqmur khoer nga taq laer ngeur nar-aq, hawq khawf pyeuf-eu mae arlawq. Kaqmur khawf pyeuf-eu mae arlawq. Maqnar laer aer-eu dawqtsuif-aq paqjeq nga. Tiqjeq dawqtsuif mqdov-a jeq, maqnar laer aer-eu dawqtsuif-aq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mirtsaq khoertav yawdaef daefle-euq tiqjawr-iq maqmawr haw-euq kaqmur mae arlawq. Tiqjawr-iq maqmawr haw-euq kaqmur pyeuf-eu baqdanae maqnar laer myanr-aq jeq. Maqnar laer aer-eu dawqtsuif-aq, aqpaq jeq-a laer aermawf laf jeq. Arnyaf nae maqmawr haw-eu jeq tiqjeq nav puqle nar heu aqjeq nga laer aer meuq-eu laf aqduimaf jeq ngeur mae arlawq. Aqdui nae maqmawr haw-eu jeq tiqjeq nav puqle nar heu aqjeq nga laer aer mae aqduimaf jeq. Khoerlof durni Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jir Aqda Miqyaer mq-anr nae maqnar kaqmur bi gale ngae, heu aqjeq-a laer aer-eu gar nae, heu aqjeq-a laer kur pyeuf-a jeq. Teumirnae maqnar laer myanr nga arlawq. Maqnar kaqmur laer myanr nga arlawq. Kae, khoerngae nar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqpaq jeq par sheuqghae nga ngeur nar, ircuf dawr maqjav par pyeuflar-euq mae arlawq. Ircuf dawr maqjav par pyeuflar nuima cawlar-euq mae. Khoerngae, Morseq-euq gawqyoeq-anr ghoe nae haqlo lo gur-anr dae ngae, ircuf maqdawr jircoer ni naqkawr lawr baq lof-aer yoerle-euq mae arlawq. Tsawrhaq buq jaq-aer paq-aer yoerle-awr maqdawr jircoer arlawq. Lawqtawq deuq cifmyaef deuq yawr deuq aqnyoq mawrner jeq yadawr tawrluf dawrkhawf maqdawr jircoer ni yoerle-euq mae Arlawq, uqsoer aer-euq lof-aer maqnar kaqmur-aq, Yeqsur Kali-anr aermawf-eu mae arlawq. Aqmeq. Mq-anr nae oe-euq maqnar-aq, aqjeq-a laer Irsaqleqlav tsawrhaq maqsiq nya. Aerkhawf, nymq-mr heuzir lafkhoer mq-anr nae maqnar, Miqyaer nae bi oe-euq-aq, aqdui-anr daef-eu saflar bif-eu kaqmur-aq, Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaq-euq shiq maqdawr, ngaq-euq shaqjir maqdzaq-euq deuq-aq, daef-eu jeq maqanr-a laer teumirnae aer-eu mae arlawq. Teumirnae Yeqsur-euq shiq, Yeqsur-euq shaqjir pyeuf-eu maqnar kaqmur yadzaq-eu mae arlawq. Khoerngae povjawr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ircuf maeqlar-awr nae, Morseq ganqyoeq-aer ghoe-awr nae, khaqlo lo gur-anr dae nae ircuf bi yoerle-euq khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bi dawrdaef-euq khoer-aq, aqpar jeq nga laer ngeur nar, khaqlo lo gur khoer-aq Yeqsur Kali mae arlawq. Khaqlo lo gur khoer-aq Yeqsur Kali mae. Yeqsur Kali lafyaq khoertav tafsaef ngae nan, Lormav-euq yaer tiq ghaq nae byaqghaq bae ganq cawv ghae maqnga laq? Ganq cawv ngae nyiq jeq yoerle-aq, aqjeq jeq yoerle-aq? Tiq-aq shiq yoerle mae, nyiq-aq ircuf yoerle mae arlawq. Yeqsur Kali-euq byaqghaq-anr bae Lormav-euq yaer nae ganq cawv-awr yoerle-euq khoer-aq, aqduimaf tiqdaev bi dawrdaef gharduq, aqduimaf daefzir tiqdaev bi ya gharduq mae arlawq. Aqmeq. Khoerngae povjawr aqjeq par janr nga laer ngeur nar-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maeqhu paw maqir nya-aer, iqmalavshav tanqpuq le ngae aqjeq par ghae-aq, Morseq-euq gawqyoeq-anr ghoe-awr nae, iqmalavshav bi gui-awr, khaqpuiq khaqlaer uqni ircaev mae arlawq. Khoerlof durni aqdui-euq daefzir lafkhoer jir mae, aqdui-euq maeqshi paw shaqzanq armyav jeq-aer ciqtaeq le khawf, Sanqpaq Miqyaer yawqjeq navluf-anr sheuqbuq sheuqdzeur naeqlaf-eu gar aerkeuv mae arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Khoernar, muir-eu tsawrhaq deuq guir par bi deuvle khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr guirdeuv ghaq nyani baoq par bif-euq mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq, Kaqnaq mirkhanq-anr bae sheuq-anr if-awr, muiqdui dui-eu caerpyur, muiqdui dui-eu shaqjir deuq, muiqdui dui-eu nga'bae, muiqdui dui-eu aqgaf arsiq, muiqdui dui-eu arsiq arluv deuq, jaqlaf ghovcaer deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr tiqbyan bif-euq mae arlawq. Khoerlof durni aqdui-euq daefzir lafkhoer jir, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr yawqnan navluf guiqlanq yawshuif bif luf mae arlawq. Aqmeq. Zanqler paq-aer ghae-eu dawq tiqdawq aqnyir deuq-anr aernaeq nya. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Aqda Miqyaer nae sheuqghae-euq, Yawsanr Miqyaer nae sheuqghae-euq, arnav sheuqghae nga laer ngeur nar, Irjirtuv mirkhanq-anr nae dov-ir ngae dm-euq maeqtsoeq khoerkanr, Irjirtuv mirkhanq nae dov-ir ngae dm-euq laqdir khoerkanr, Irjirtuv mirkhanq nae dov-ir ngae khov-euq khov-eu siq, Irjirtuv mirkhanq-anr nae dov-ir ngae dawv-euq saqnawv-anr hmq, yawbuf-awq maqbaef laf-aer caer-awq maqcaer yawpov dawq yawqnan navluf 40 khof can ghae laf khawf tiqkawv lawq-aer sheuq mae jeq arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae-euq arnav zanqler paq nya nyir deuq. Aqduimaf maeqtsoeq tiqkanr yar nga nae ghawqmya khof maqdov nya caer mae arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq 40 khof can ghae-euq-aq, saqnawv khawf maqcaer-a jeq. Aqkuir jir daef jov kur-a. Aqkaq jov-aer-a. Aqkuir ghawqkuir paev maqdov le, aqlaf ghawqlaf paev maqdov le. Miqyaer nae sheuqghae-euq arlawq. Aqkuir jir tiqgar-iq puq-eu maqbaw, tiqgar-iq leuq-ir maqbaw, kuir paev khawf maqdov le. Arlawq, saqnawv khawf maqcaer-ir, nawvbanq khawf maqcaer-ir, laqdir maqcaer-ir, paer khawf maqcaer-ir, uqkhov maqcaer ni, Kaqnaq mirkhanq ir-anr mae arlawq. Miqyaer arnav-aer janrnya nga arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq naqlaeq arnav laeq nga laer khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr nae, tiq, nawq-anr paw-aq mqdmr, nyir, uqcif paw-aq mqdzaq hawzeur-anr ghoe nae Kaqnaq mirkhanq keuv sheuqghae gaq yamawr nga arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Miqyaer-aq sheuqghae-eu ghaq pyeuf-eu urpiqsaeq seq-aq, Yeqsur Kali nae bi oe-euq Yawsanr Miqyaer aqdui-anr sheuqghae luf mae. Naqbar tiq, naqbar nyiq, Morseq-anr durni iqnan Kalizaq mur-anr sheuqghae luf-eu, Kalizaq mur-anr hawpyav luf-eu Miqyaer gar mr zaqdeuq, dzeursaq-euq saqlaq deuq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr Jarlif-anr ghoe-awr nae sheuqghae luf mae. Teumirnae aqduimaf narhaq geuf-awr nae caw tae ngaejawr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq aqduimaf-anr biflaf taef-a laer, iqnan urpiqsaeq seq-aq maqngeur nar cawba-eu ghaq laer aer-eu uqdzan-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr, heulof-aer ja sawr lafkhoer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.